doğan kın merekemiz, ən bastayıq gerekimiz, umutpa sen qurbım, esте qalsın mәңгі бұл күн. Umutpa sen qurbım, esте qalsın мәңгі бұл күн. Бүгін көңілдісің ғой? Әрине көңілдімін. Туған күнің құтты болсын. Менің бе? Иә, сенің туған күніңе арнап мына галстукты сыйға алдым. Мүлдем ұмытып кетіппін ғой. Рахмет, мамасы, рахмет. Тух, сыйлығың қандай керемет еді. Мұнша неге әуре болдың, а? Не сәуре, не сәуре. 63-ке толдың, пайғамбар жасына келдің. Осындай пайғамбар жасына келгенде, мына сыйлықты сыйламағанда, енді қай кезде сыйлайын? Көшке таң көршігім. Қандай әдемі. Иә, иә. Есік ашық, кіре бер. Қараш, қараш. Иә. О, міне, баламыз да келді. Кел, балам. Қалайсыңдар? Әкеңнің туған күнін ұмытып кеттің-ау деймін, иә? Қараш. Балам, сен бір күпір жаққа жиналдың ба? Мына рюкзактан. Қой, балам, бүгінгі жұмыстарыңның бәрін таста. Мынау әкеңді туған күнімен құттықтамайсың ба? Кел, балам. Не үшін? Не үшін емес? Әкең 63-ке толды. Пайғамбар жасына жетті ғой. Иә. Астағфиралла. Пайғамбарымыздың туылған күнін тойлау бидағат. Пайғамбар жасына келді. Кім айтты сіздерге пайғамбарымыз туылған күнін тойлаған деп? Енді балам-ау, жоқ. Барлығы 63-ке толдың. Пайғамбар жасына келдің деген соң, мен де енді сол. Тоқтаңыздар. Білмейтін болсаңыздар, кез келген жерге пайғамбарымызды кірістіре бермеңіздер. Туылып тау, қайтейін! Бір түрлісің ғой? Балама, саған не болған? Не бол? Не? Әй! Тоқта! Қайда барасың? Сирияға. Сирияға? Мен Сириядағы ақи бауырларыма барам. Не дейді? Құдайым ау, жағым ау, айтып тұрған Сириям не? Иә, сен өзің не айтып тұрғанын түсінемісін? Әй, Сириям не? Әке, мұсылман мұсылманға бауыр. Олар қиналып жатқанда, біз бақытты өмір сүре алмаймыз. Олар бізді көмекке зәру. Зәру? Құдай ау, үш қайнаса сорпасы қосылмайтын Сирия, мына сенің көмегіңе зәру болып қалды ма? Соны айтсайшы, не деппін ау? Сіздер ештеңені түсінбейсіздер. Иә, ол жақта не болып жатқанымен жұмыстарыңыз да жоқ. Сіздер мұны түсінбейсіздер. Бұл үлкен жихад. Балам, балам, өз сен не айтып тұрғаныңды түсініп тұрмысың? Иә, енді айтып тұрған біраз. Біз барлығымыздай енді мұсылманбыз, бауырмыз. Бірақ енді... Ешқандай да бірақ емес. Әке, мен міндеттімін. Неге міндеттісің? Не үшін міндеттісің? Мұсылман бауырларына көмектесу үшін. Жоқ, құлыным. Айналайына, Сирия қайдан, біз қайдамыз. Құдай ау, бұл маған соғысты ашып, не көрдім саған? Қой, дұрыс киімдеріңді ки. Соғысы құрсын, Сириясы да құрсын. Киімдеріңді ауыстыр, дұрыстап киін. Мынау папаңның туған күніне қазір қонақта келіпті. Мерекеге бүгін барлығымыз жақсы. Қайдағы туған күн, а? Қайдағы мереке? Сендер мұнда қарындарың тоқ, уайымдарың жоқ. Ойларына келгендерін жасап жатсыңдар. Ал ана жақта біздің бауырларымыз қан төгуде. Сен не деп тұрсың? Не айтып тұрғаныңды өзің білемісің? Қайдағы Сирияны айтып тұрсың? Алма ақыл, бауыршыл бола қалыпсың. Ал айта қойшы, қазақ қашаннан бері жат елге барып соғысқан? Иә. Ата бабаң ашпаған соғысты, мына сен кімге ашпақсың? Өзің айтқан ата баба жолымен мұсылмандар үшін соғыс ашамын. Әй, ата бабаларың соғысса, мынау туған жердің топырағын жау тұяғынан қорғау үшін белгілі жаумен соғысты. Ал сен,
Кімге қарсы оқ атпақсың? Жазықсыздан жазықсыз. Мына кімге қарулы тұрмақсың, а? Ойланба, райыңнан қай. Мына әкеңді тыңдасаң, ешқайда да барма. Иә, айта. Иә, мен сені ешқайда да жібермеймін. Жібермеймін дедім ба, жібермеймін, ешқайда бармайсың. Жоқ, әке, біз бүгін ұшамыз. Ұшқаны қалай? Мені жихат жолында ешкімде тоқтата алмайды. Тоқта, айналайын, жарғым. Қайда барасың, жарғым ау? Тынығымды төрт бөліп. Сен осыншама жақсылық беріп, осыншама дүние жинағанда, сен не істеп бара жатсың, жарғым ау? Жүкінім ау, отам ау, аяғыңа жығылай. Қалшы, жарғым, кетпес. Ең болмаса, мұна адамды кімге тастап бара жатсың? Мені кімге тастап бара жатсың, жарғым? Күнім, кімге? Бір Аллаға аманат. Жоқ, балам. Жоқ. Мен сені ешқайда жібермеймін. Бармайсың. Бөгеймін. Ешқайда да жібермеймін дедім ба, жібермеймін. Жібермеймін. Оғлан, жоқ. Есіңде тоқтата алмайсың мені. Бауырым, сен неге кештің? Біз сені күтіп отырмыз ғой. Мынауың кім? Күткен бауырым, мынау ма? Жоқ, ешқайда да бармай. Мен баламды ешкімге жібермеймін. Ешқайда да бармай. Жоқ. Жоқ. Біздің балам бізді тастап ешқайда кетпейді. Бауырым, уақытты қыз. Ұшақты уақыт таяп қалды. Бізге кету керек. Жоқ. Бармай. Кететін болсаң, өзің кетемен! Мен бұл балам ешқайда бармайды. Бармай! Мен жібермеймін! Жоқ, бауырым болды! Тұрыңдар болма! Тақта! Тақта! Ешқайда бармайсың! Кететін болсаң, менің өлігімнен аттап кет! Ақыра, мұсылман бауырларым үшін кетеді екен сан! Айшығане! Анасынан аттаған қай мұсылман бар? Қолыңды қанға бояғын келсе, бірінші мені өлтір! Өлтір! Өлтіріп кет мені! Ал егер мұны анамназдық етіп жатса, мұны мені қосатты! Ал, сені өзге елге жіберіп, біздің өлгенімізді атық! Ауыр болсаң жуақ! Біржан-жан, осындай жастарды адасудан ардақтағайын бір Алла сақтасын. Жастарға тура жолды нәсіп етсін деп айта отырайық.